Passe-moi Moltès. C'est de la part de qui, monsieur? Passe-moi Moltès. Mais à qui ai-je l'honneur? Je lui dis que le Turc lui transmet ses amitiés. Il y a un nommé le Turc qui te remet ses amitiés. Bon, Turc. passez-moi Pauline. Non, et tu lui dis aussi que je lui crève la gueule, que je lui déchire le bide et que je lui arrache les yeux. Passez-moi Pauline. Non, Passez-moi Pauline. tu me fais chier. Passe-moi Moltès. Soit ça. Allô, le Turc? C'est Moltès. C'est quoi ton problème? Non, c'est ton problème. C'est ton ticket de l'auto, faut que je bute la femme de ton pote. Changer la femme contre le ticket? Quoi? T'es où, là? Hey, on est où là? Entre Baguel et Touba. On est en train de bacaler tout bas et toi t'es où? On est où, là?